Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Karagawalong SBBL ahili bong kelongpon. Matijong ni phain kora troxiarni anarlo porphai hinira achitim apor khotkhoti police station ke parlo balijan rongphar arong karagaw petrol post angkang aram ajumalom segun athengpi along plastic a backpen ke patu joy SBBL ahili ebong raikom saiki atumpen kelongpon. Bangso asai ke klem rapet C20BN CRPF UC Bulraj Mohan Brahma Lapen OC Khotkhoti PS SI Rajiv Bora ASI Arun Nath IC Karagaw Petrol Post Lapen Khotkhoti Raikom Saiki staff Chelangsi doa nasai sitami klemponlu. Bugajan pensar kurube Karbi Anglong News. Hempu Club Golden Jubilee ke pamanpon. Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Sopi Socheng Constituency Harlong Jue Pathua Klam Along Matijong ni phain kora Troxy Arni Ingdeng Phokep ke chokmate Golden Jubilee ke pamanpon. Hempu Club alama sitami Pangjar pen Karlita ngatuma phan sitami Chikimopon. Golden Jubilee amai mission pen ke pachun ponjia phan Socheng Constituency MAC Het Sing Rongphar Local MLA Het Sing Lapen Kethe Kiding atum pen Kula Chojor Cholan Adim Donri Stage Hei Hui Ingpupon. Hempu Club Alir Alon pen Nithomansi Pamanponpo Lapen Hempu Club Golden Jubilee along Karbi Anglong along pen Nongnam kache thang Lunsepi Lunsepo atum sitami Chetong Dunji Pusi Than Pachinipon. Ningkan poke aprang kenan abang putuman curulong po ya Hempu Club abang dua dong langsung abang ceng pore kenan ceng konsi uwe pendak kampen kono Hempu Club ahin penabang kerong kecing turumpan katu itu yang cing turumpan kampen kono tapi ningan bukan ningkan poke pleng ningkan poke pleng angbong keklaim kita pon kadu itu yang pang korong kono bangka tak kijapon atau kita curulong po lepas ke bang tuji aningkan Jubilee ana bang ta kan ke nang dobom di ajubin dobom di terus kera po sensitif nang dobom po so apot hota rong rupa tu kal tiktur pondia phata rong tu angka bang ke club teng ponsi ki klem pondia phata rong tu bang tu bi dari ran pen da si program asai deng klem pono da so teng se don teng pono na kini play hosting lo tu di modo lo lapan kan preka dim kan ku pon tu pono sebenarnya pilih pen continue ke gambong po penap an mangta penadik an mangta kasih tur kecing wa atensi program mang Nipi alam neching honchenam mati Karbi lamet amai mati jong ni phaing kora Troxy arni Indrosing ing hi pathua sai hemalong kechengsi executive amai kangnipon. Lasonsi lakha kretrok nomati constituency ke parlo o kereng Indrosing ing hi pathua sai hemalong kechengsi executive amai kangnipon. Bangso kang nipon along mai chepa hempu pon o kereng lamet amai aru meipu prasanto ing hi lapen alohi pachini pon lake dun meipu mukut lekthia hin pensi pachini pon. Bangso amai kang nipon nangkok atheke non nangkeleji sure hinira ingkora ke thom aningkan nipi alam ni ching honchenam mate Karbi lamet amai pani ni apharman o kereng Indrosing ing hi pathua klam along ketalon ponji aphan chingbai chingsai pedopon. Lapin ni pialam ni ching hon chenam tiri kamasai hemsitami alohi sarpo gulab kro ari dengpen ingpupon. Lapen penang an lamet kaching hon aradatum chetong dunrinti. Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News. Operating stadium no gibi pan chipon no lasoteng si dirikam tas tengi alo ju kadam ni nyapa utot pini dirikam sancong ketan angdeng stami pini mesempen pacun alo si kantang kring si sancong mate dirikam sengsi untuk sai keklem panceng lo niben si pini lason si direkam asah hem sita ming pulo si kadu kami nang setong dunarat atau beri kitem itu ane jahan teklong pen ning sampilo ni mai kuisat kadu kami pada kicuru pajir itu alapan di alam ni cuma cuna labang so ani ni perman ke tawon pon dia lah la papan je anu itu kan kita dia pon lagi
hokon langso baptist church along alier alon pen Christmas ketalon pon Pirthe adang along Christmas arni ketalon pon asonsi kedam tang matijong ni phai ingkorap ho arni nilip ahawar along kedo hokon langso baptist church along alier alon pen Christmas arni kethe arni ketalon pon Bangswa jai mek matijong ni phai ingkorap li arni kanghong akardom agirja pen pangcheng ponsi matijong ni phai ingkorap ho arni mesen pen Christmas arni kethe arni talon ponlo Bangswa jai mek chengchi aprang aluhi aman pen than bang arivi jeterang aphan hokon langso bisi amondoli aratatum chingrum pet si kangthum karni tami pidupon Christmas arni kethe arni ketalon pon along hokon langso baptist church pastor dilip tok bipen mai chari ponsi mesen pen mai pangcheng ponlu Bangswa maya long chunbang sujit tok bipen si Christmas ketalon alam thelapen aluhi pachini apor en ponlu Bangswa long alohiaman pen arivi jeterang sangpi Elizabeth Hansipi sangpi homesori rong parpi atum chetongdun Christmas arni ketalon pon along chini iktha ha arta kangdok arlusu oso pirthe hache jilapen Emmanuel irnangji Isaiah 7:14 along pen athi pn ponsi thanbang arivi jeterang pensi jumesen arnam alam than pen hokon langso baptist church aratatum aphan ningparung ponsi mesen pen Christmas arni kethe arni ketalon pachun ponlo